Halo guys, perkenalkan namaku Noviansi Febrianti. Aku di sini akan memberikan pengetahuan kepada kalian bagaimana sih etika batuk atau bersin yang benar, terutama saat pandemi sekarang ini. Oke, kita mulai saja ya. Ada 4 langkah dalam etika batuk atau bersin yang baik dan benar. Langkah pertama, tutup hidung dan mulut, buang tisu, cuci tangan, lalu menggunakan masker kain. Tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan saat mengalami batuk ataupun bersin, agar cairan dari batuk tidak akan menyebar ke udara bebas. Ada cara lain apabila tidak ada sapu tangan ataupun tisu, yaitu apabila batuk ataupun bersin, tutup dengan lengan baju bagian dalam, dekat bagian ketiak, jangan menutup dengan jari tali tangan, apalagi jika tidak segera mencuci dengan sabun. Tisu yang sudah terpakai untuk batuk ataupun bersin sebaiknya segera dibuang ke tempat sampah. Sedangkan untuk sapu tangan, segera cuci dengan air bersih ataupun sabun. Setelah itu cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Jika tidak memungkinkan, bisa juga dengan alternatif lain menggunakan hand sanitizer yang mengandung alkohol 70%. Nah, sebenarnya penggunaan masker adalah langkah pertama saat mengalami gejala batuk ataupun pilek. Saat masker medis atau masker bedah langka, maka alternatif lain bisa menggunakan masker kain dengan ketentuan masker harus menutupi bagian hidung dan mulut, kalau bisa sampai bawah dagu ya, dan bagian atas masker ditekan mengikuti bentuk hidung, dan juga saat melepas masker, tangan hanya memegang bagian tali loh. Setelah masker dilepas, kemudian segera mencuci tangan dengan sabun. Oke, begitulah teman-teman etika saat kita semua mengalami batuk ataupun pilek. Ingat ya, selain menjaga kesehatan diri sendiri, kita juga perlu melindungi orang di sekeliling kita agar terbebas dari virus corona. Terima kasih ya telah ikut serta melawan corona. Stay safe, stay healthy, lawan corona, cegah corona.